Hallo, jie aula. Soo, ekj sie nu noch eemol trigj hia. Un ekj räd von, ekj well noch een Video moaken. Soo, ekj frei mie doatoo, daut ekj daut kaun doonen. Daut ekj daut kaun von tus doonen. Un daut ekj daut kaun von tus en Gott sien Wuat nenkjikjen, horchen, waut Gott sien Wuat to sajen haft. Un daut uk wieda to jäwen. Soo, ekj sie sea dankboa fa daut. Soo, mie jankat wada daut Thema to haben. De Mistake, waut de Menschen moaken doonen, dee doonen Gott sien Wuat to waut aundret moaken. Un dan jleewen see, see läwen Gott sien Wuat ut, un doabie läwen see bloos daut ut, waut see sikj selfst jemoakt haben. Aulsoo steit en Matäus Kapitel 6, Varsch 31 sajcht daut: "Jie sellen nich sorjen un sajen: Waut sell wie äten? Waut sell wie drinkjen? Waut sell wie auntrakjen?" Un dan sajcht et doa Varsch 32: "Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken." Soo, daut sent Sorjen, waut de Velkja sikj moaken. Oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen. Soo, daut es waut Gott sien Wuat sajen deit. Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit. Un wan wie kjikjen dan, waut es Gott sien Rikj un waut es siene Jerajchtichkjeit? En Reema Kapitel 14, lot mie kjikjen, wua ekj daut hab. Reema Kapitel 14, Varsch 17 sajcht daut, es dit, daut Gott sien Rikj es nich Äten un Drinkjen, daut es Jerajchtichkjeit un Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Soo, daut es waut daut es. Daut es nich Kjleeda, daut es nich Äten un Drinkjen. Un daut es Jerajchtichkjeit un Fräd un Freid em Heiljen Jeist. En Lukas Kapitel 17, mol doa kjikjen, waut daut hia sajen deit, Varsch 20 sajcht daut, es dit: Aus hee, jo, Jesus, aus hee eemol von de Farisäa jefroacht wort, wanea daut Gott sien Rikj komen wudd, säd Jesus, daut Gott sien Rikj kjemt nich to seenen. Menschen woaren nich sajen: "Kjikj, hia es daut, ooda doa es daut", wiels daut Gott sien Rikj en junt es. Soo, daut Gott sien Rikj es en de Menschen un daut es dän Heiljen Jeist. Wan wie daut Evangelium hieren doonen, wan wie daut jleewen doonen, daut Jesus haft daut vollbrocht aum Kjriez. Un daut es de Jerajchtichkjeit, Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Soo, daut es waut hee ons jäwen deit. Un mie jankat hia soo von een Thema to räden, waut hia en de oole Bibel es, un dan uk von Korinta Kapitel 11. Wua de Menschen daut doonen to waut aundret moaken aus waut daut es. Un Jesaja Kapitel 3, Varsch 17 sajcht daut, woat de Aulmajchtja de Frues en Zion dän Kopp aufdakjen. Soo, hee woat dee dän Kopp aufdakjen. Un wan wie kjikjen dan, waut daut es, daut es interessaunt, dee droagen hia soo irjentwaut aum Jlekj to haben. Soo, ekj mucht bloos sajen, daut de Menschheit vondoag dän Dach nich wudd een Duak brucken aum Jlekj to haben, nich brucken een Earring haben aum Jlekj to haben, strome Kjleeda auntohaben, ooda jesazliche Kjleeda auntohaben aum Jlekj to haben, daut see woaren daut ieeschte no Gott sien Rikj trachten. Un hia en Jesaja Kapitel 3, Varsch 16 sajcht et: "Un de Herr sajcht: Wiels de Frumenschen en Zion soo huachnäsich romgonen un daut Jenekj soo strakjen un met nieschieeje Uagen romkjikjen un han un häa trubblen, daut de Schnaulen aun äare Schoo klinjren, woat de Aulmajchtja de Frues en Zion dän Kopp aufdakjen. Wan dee Tiet kjemt, woat de Aulmajchtja daut Strooms von äare Feet un von Kopp un Oarms un Earring un Haulskjäden un Schleia, de Hauben, Oarmbinja, Mauntels, daut Parfüm un waut see droagen, daut see goodet Jlekj haben." Dit es hia aula toopjefooten, waut see droagen doonen, soo, Strooms aun äare Feet, Kopp, Oarms, Earring, Haulskjäd, Schleia, Hauben, Oarmbinja, Mauntel, Parfüm, daut droagen see aula om goodet Jlekj to haben. Un jo, dan sent Varsch noch doa, daut Thema doa. De Finjarinj, Näsrinj, besondre Kjleeda toom Heiljedach, soo, mau rajcht daut droagen see toom Jlekj haben, dän Äwarock, daut Duak un de Tausch, daut Kjnepkje, de Weesen, Koppbinjen un de Koppbedakjunk aufstreipen. Soo, daut es waut Gott doa woat aufstreipen. Dit es aul soont, waut dee droagen doonen om goodet Jlekj to haben, daut es Varsch 20 sajen deit. Soo, un dan, waut daut es, Varsch 25 sajcht, daut äare Mana woaren vom Schwieet omjebrocht woaren un äare Soldoten woaren em Kjrich stoawen. Un waut es daut, de Gott säd, hee wudd de Frues dän Kopp aufdakjen, un wie woaren mol en 1. Korinta Kapitel 11 kjikjen, wua et dit sajen deit, Varsch 3: "Oba ekj mucht, daut jie vestonen, daut Christus de Kopp, daut Haupt es vom Maun. De Maun es de Kopp von de Fru un Gott es de Kopp von Christus." Soo, de Maun es de Kopp von de Fru. Un wan wäa wudd sellen een bät aum Kopp han, daut wudd de Maun sennen, because hee es de Kopp von de Fru. Daut es nich, de Fru es nich de Kopp äwa dän Maun. De Fru saul dän Maun unjadonen sennen, daut es waut sikj daut lieren deit, un waut sikj daut es. Un daut es hia en soo noch nich von Zeichen, doa sajcht Gott, hee wudd daut wajchnämen, wäarent dee droagen daut toom goodet Jlekj han. En Korinta Kapitel 11, wua Paulus lieren deit, hee haundelt sikj hia nich wäajen een Duak. Un daut haundelt sikj wäajen dän Maun unjadonen sennen. Varsch 4. Wan de Maun bät ooda profeetisch rät un haft sienen Kopp bedakjt, enttieet hee sienen Kopp. Daut meent nich de Metz, daut meent nich een Hoot, daut meent nich kol jeschoaren sennen. Daut meent, wan een Maun een aundren Maun bowa sikj haft, waut am rejieren deit, waut am väasajen deit. Wäajen Christus es de Kopp von dän Maun un de Maun es de Kopp von de Fru, Gott es de Kopp von Christus. Un wan de Maun sienen Kopp bedakjt haft, wan een aundra es aus Christus, dan enttieet hee sienen Kopp. Oba wan eene Fru bät ooda profeetisch rät un haft äaren Kopp nich bedakjt un es äaren Maun nich unjadonen, de Maun es de Kopp von de Fru, un haft äaren Kopp nich bedakjt, enttieet see äaren Kopp. Daut wudd jrod soo sennen, aus wan see kol jeschoaren wia. Un daut haundelt sikj krakjt von daut Thema, waut ekj jistren haud, wan eene Fru een Maun haft un dee jeit un hieet sikj rom un schwient sikj rom un dan mott soo sajen, see enttieet äaren Kopp, see deit nich äaren Maun unjadonen sennen, daut es ruchloos, daut es oneejent. Wan eene Fru sikj nich dän Kopp bedakjen well, dan kaun see sikj uk de Hoa aufschnieden. Wan see äaren Maun nich well unjadonen sennen, kaun see sikj uk de Hoa aufschnieden. Daut es fa eene Fru eene Schaund, sikj de Hoa auftoschnieden ooda dän Kopp kol to schären, un doawäajen saul see sikj dän Kopp bedakjen. Soo, see saul leewa dän Kopp bedakjen, aus kolkoppich romgonen un kjeen, jo, un äaren Maun enttieren un nich äaren Maun unjadonen sennen. En Varsch 7, de Maun saul sienen Kopp nich bedakjt haben, doa saul nich noch eena ver dän sennen, wiels hee Gott sien Bilt un Aufglauns wadaspäajelt. Varsch 3, daut Christus, oba ekj mucht, daut jie vestonen, daut Christus de Kopp, daut Haupt es von Maun. Un hia sajcht daut, de Maun saul sienen Kopp nich bedakjt haben. Dee saul nich een irdischen Mensch haben, waut am rejieren deit. Wiels hee Gott sien Bilt Aufglauns un wadaspäajelt. De Fru oba späajelt dän Maun sien Bilt. Daut sajcht nich, de Fru, dee späajelt de Fru, de Mame äa Bilt, Schwiamame, daut dee haft een Duak om, dan mott dee uk. De Fru oba späajelt dän Maun sien Bilt. De Maun saul nich dän Kopp bedakjt haben. Christus es bowa am. Dee saul nich noch eena tweschen Christus un dän Maun sennen. Un tweschen dän Maun un Fru, doa es nuscht Hecht tweschen. Un doa es, Gott es äwaraul. Oba de Fru oba späajelt dän Maun sien Bilt wada. De Maun kjemt nich von de Fru häa, oba de Fru von dän Maun. De Maun wort nich wäajen de Fru jeschaufen, oba de Fru wäajen dän Maun. Un et es soo wieetvoll daut to weeten, daut wie sellen de Mana unjadonen sennen, wie sellen nich onsen Maun de Lia wajchnämen. Gott haft dän Maun daut ieeschte jemoakt un dan de Fru. En 1. Mose Kapitel 2, Varsch, let me see, Varsch 18 sajcht daut, es dit: Un Gott, de Herr, säd: Daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Ekj woa wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat. Jo, un dan hia soo wieda, 1. Korinta Kapitel 11, Varsch 10: Wäajen de Enjel äarhalwen saul de Fru een Tieekjen von Ordnunk opp dän Kopp droagen. Soo, daut sajcht doa nich, daut daut een Duak es. Dee saul eene Ordnunk von äaren Kopp droagen un de Maun es de Haupt von de Fru. Un wie sellen, de Frues, dee sellen de Mana unjadonen sennen. Un wan wie no Efeesa Kapitel 5 kjikjen doonen, ekj well mol doa han blädren. Varsch 21 sajcht daut soo dit: Schekjt junt eena däm aundren ut Ieafurcht fa Christus. Un jie Frues sellen june Mana soo unjadonen sennen, aus jie dän Harn sent. Soo, daut sajcht nich, daut Duak opphan un aun dän Maun unjadonen sennen. De Frues sellen de Mana soo unjadonen sennen, aus see dän Harn sent, aus de Jemeent, de niejebuarne Menschen, Jesus unjadonen sent, soo sellen de Frues äare Mana unjadonen sennen. Wiels de Maun steit äwa siene Fru soo, aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Un dan sajcht et doa wieda: Un soo aus de Jemeent Christus unjadonen es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadonen sennen. Soo, daut haundelt sikj hia nich wäajen een Duak, un nich, daut wie sellen ons de Enjel aunbäden, ooda de Enjel unjadon sennen un de Enjel aunbäden, wan wie kjikjen dan en Kolossa Kapitel 2, Varsch 18 sajcht daut, es dit: Lot junt nich von Menschen veleiden, dee doa sajen, jie motten junt kjneeen un Enjel aunbäden. Soo, wie sellen nich de Enjel deenen, wie deenen Gott, wie deenen een läwendjen Gott. En Hebräa Kapitel 1, Varsch 14 sajcht daut, es dit: Sent de Enjel nich aules Deenstjeista un doatoo jeschekjt, dee, waut de Seelichkjeit oawen woaren, to deenen? Soo, daut sent onse Deena, nich wie, de Herr. Ekj jleew, daut proowen wie rajcht to vestonen. Un dan, de Frues, dee sellen de Mana unjadon sennen, soo aus Christus, soo aus de Jemeent Christus unjadon es. Un trigj hia, un daut es oba nich, daut wan eene Fru nich een Duak om haft, daut bie sikj, waut see sikj jemoakt haben, daut eene Fru saul haben, wan wie daut nich haben, daut Gott ons Jebäd nich erhieren deit, daut sent Läajes, waut de Menschen väalieejen doonen, daut de Menschen sellen äare Jesazen unjadon sennen un daut doonen, waut see sajen, waut see sellen doonen. En Hesekiel Kapitel 13, Varsch 19 sajcht daut: Met june Läajes, no dee see soo jieren horchen, brinj jie Menschen om, dee doa läwen sellen, un loten dee om läwen, dee doa stoawen sellen. Dit doo jie fa eene Hauntvoll Joasch ooda fa een Stekj Broot, met dit näm jie miene Ea wajch fa daut Volkj. Soo, un foaken es daut de Menschen, dee doonen vondoag dän Dach, dee doonen selfst Jesazen moaken, selfst Jesazen haben un dan doonen Gott siene Ea wajchnämen, because that's all about daut Zeichen, that's all about onse Jesazen un waut emma daut es. There's nothing about God. Daut es nuscht nich wäajen Gott, daut es aules bloos wäajen, wie haben daut, es dit. Wie wellen bie daut bliewen, waut wie jelieet haben. Daut es jäajen Gott sien Wuat, waut dee doonen, because Gott sajcht, hee woat daut wajchnämen, wäajen dee droagen daut, Gott jlikj haben. Un dan Varsch 21 hia sajcht, Varsch 20 sajcht daut: Doawäajen sajcht Gott de Herr: Ekj woa met junt veräakjnen, wiels jie de Benjen brucken, to Menschen enne Akj joagen, soo aus eena Väajel jript, un ekj woa junt dee von de Oarms rieten un woa de Menschen, dee jie fausthoolen, frieloten aus Väajel. Soo, dit es waut Gott sien Wuat sajcht. Un ekj woa junt june Metzen wajchrieten un mien Volkj ut june Henj raden, daut jie dee nich wieda woaren meist soo aus Tieren fausthoolen kjennen, un jie woaren enseenen, daut ekj de Herr sie. Soo, dit es waut Gott sien Wuat sajen deit. Un trigj hia en soone Korinta Kapitel 11, Varsch 11: Un wäajens em Harn es nich de Maun waut onen de Fru un de Fru nich waut onen de Maun. Soo aus de Fru vom Maun kjemt, soo kjemt uk de Maun derch de Fru, oba aules kjemt von Gott. Beuadeelt fa junt selfst, auf daut fa eene Fru aunstendich es, Gott auntobäden, onen dän Kopp bedakjt to haben. Soo daut sajcht, beuadeelt junt selfst, aus et aunstendich es, dän Harn auntobäden, onen dän Maun unjadon to sennen, onen dän Kopp bedakjt to haben. Wuarom ekj jleew, daut nich safe es, fresch en Kapitel 3, en Varsch 3. Oba ekj mucht, daut jie vestonen, daut Christus de Kopp, daut Haupt es vom Maun, un de Maun es de Haupt von de Fru, un Gott es de Haupt von Christus. Un en Varsch 7 sajcht et, de Fru oba spieejelt dän Maun sien Bilt wada. Soo, daut es nich Zeichen, daut es nich Mame Ieed, daut es nich Grootmame Ieed, daut es de Fru deit dän Maun sien un de Maun deit von Christus, aulsoo daut. Varsch 14: Lieet de Natua selfst junt nich, daut daut fa eenen Maun kjeene Ea es, wan hee lange Hoa haft? Soo daut deit nich, de Natua lieet nich, nich daut Jesaz, de Natua lieet daut, daut et fa eenen Maun kjeene Ea es, lange Hoa haben. Un wan een Maun sikj goot feelt met lange Hoa, soo daut sajcht nich, daut hee nich kaun lange Hoa haben. Wan eena kjikjen deit, wan hee sajcht, lieet de Natua junt nich selfst, daut et fa eenen Maun kjeene Ea es, lange Hoa haben. Wan wie kjikjen doonen, like, wan dee wudden schwiensche Oabeit doonen, man schmäajet, waut emma doa wudd sennen, man Foaw, es wie lang steit soo aun de Foaw. Wan dee soone Oabeit aus ons daut haben, wan dee wudden gaunz schwiensch Hoa, foawich woaren, de Hoa, daut wudd kjeene Ea sennen fa dee, because daut wudd schwiensch uneven sennen. Un dan es daut nich eene Ea fa dee, soo dee kaun soo aus dee well. Eene Fru oba woat äare lange Hoa jeieet, correct. Like, de Fru, dee woat äare lange Hoa jeieet. Nich Mame, nich de Schwiegermame, nich de Prädja, nich de Maun, nich de Metmenschen. Dise Fru, like, de Fru, dee woat äare lange Hoa jeieet. Dee sent äa aus eene Bedakjunk jejäft. Soo, ekj sie soo dankboa daut to weeten, daut wie sent frie en Christus. Un doa saj ekj nich, daut Gott woat äare lange Hoa jeieet. Doa saj ekj nich Christus woat, doa saj ekj eene Fru. Un doawäajen hab ekj korte Hoa, wäajen fa mie es daut nich eene Ea, lange Hoa to haben. Doawäajen hab ekj nich een Duak, wäajen ekj jleew nich aun daut. Doawäajen droag ekj miene Kjleeda, soo aus ekj daut well, wan ekj nich unja de Jesazen sie. Un daut Jesaz, daut sajcht emma, doo dit un doo daut. Un de Jnod sajcht, it is finished. Gott haft de Jesazen vollbrocht aum Kjriez. Ekj woa bat soo wiet hia, mucht daut to vestonen sennen, Mucht Gott Weisheit jäwen, daut rajcht to vestonen, uk especially ons de needje Krauft jäwen, daut wie daut utläwen doonen, nich bloos sajen, oba daut wie daut uk utläwen doonen, mucht wie opp kjeenen Wajch soo sennen, aus daut en Titus Kapitel 1, Varsch 16 sajen deit, dee sajen, see kjanen Gott, oba met äare Woakjen veleajnen see daut. Soo, wan wie nich soo sennen, wan wie daut utläwen, waut wie jleewen doonen, un wan wie daut doonen, waut Gott sien Wuat sajen deit, wie wellen kjeen Gott haben, buta onsen himlischen Voda un Jesus Christus, dän aule Ea traft, un wie wellen hia nich een bät Zeich haben un nuscht nich, waut wie wellen ieren un hecha häwen un soo denkjen, wan wie daut nich haben, dan woa wie nich Jlekj haben. Oba soo wiet hia, mucht Gott sien Wuat säajnen, un ekj wensch junt eene jesäajende Tiet wieda, un ekj well noch mea Videos moaken von daut.